Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuti anthu akuno adziwe kuti mmakonda kwambiri munatengera mwana wanu uchizi khala nduna ya Youth and Sports Development. Munakatha kutenga anthu ena kutekera dera lililonse, koma munatenga mwana wa Kalonga South pano pa Uliwa kuti akhale nduna. Bwana President, mwana mmamtuma ntchito zambiri kunja kwa dziko, amaenda paliponse. Fatima mudalira mukamutuma ena kumabwera m'midzimu kumafuna kuti asokoneze dera lino, kumafuna kuti aname. Koma lero bwana, ngati pali mwana amene amagwira ntchito modzipereka ndi molimbikira, ndi uchizi mkandawire. Ndipo kaya kubwera ndani onsewo adzingodzifuta. Fa mwana wa Chakwera kuno ndi uchizi ndani kodi? Amene mamkonda uchizi kwezani manja mwamba. Auchizi mwatausa President pachokopera nyengo ya mara. Pala mwatausa ndifuna ndiyankhule mawena awiri, kenako ine ndidzapemphe bwana kuti adzuke. Mukayankhula mundibwezere pang'ono. Dr. Chakwera isetose nchindi kwa State President witu wakutemweka Dr. Lazarus McCarthy tutem Chakwera. Nchindi kwa tose mafumu yitu mulipano, nchindi zikumenerani. Bwana State President, ine nakhumba kuti nimuunganisho mene chifukwa cha chitemwa icho mwaonesha pano pa Chirumba. Bwana State President, mukachichepesha sande la jumba ili kupemphera nase muno mchirumba, ivo vikuchita kuonesheratu kuti imwe ndimwe munthu wambura kusankha. Bwana State President, nkumanya kuti mukuchimbirira nyengo mulije kweni chakuti nimsimikizirani Bwana State President chakuti vanthu awa mukuwaona apa awa ndi voti linu bwana. Bwana State President, imwe mtima mmalo chifukwa kuno kuchirumba vanthu bali kuona uwemi winu na chitemwa chinu bwana. Bwana State President, kuno muli kutipasa secondary school kuno yapachanya. Bwana State President, CDF ila mukatipasa ila Bwana State President, tazengaso lulomo CDSS. Umukuyoera pano Bwana State President, vaheti na vasambiji vizakale. Temu iyi vana vakwererengepo. Bwana State President, ndi vinandi ivi tingayoya. Kweni chitukuyoya nchakuti imwe ndipo taona kuti ni munthu wa chitemwa na ise tavana vakuno kumpoto. Makamakaso kuno kuchirumba. Bwana State President, umutayoyera kuno voti lose pa 16 September ndino. Kapempho pachokwaka Bwana State President, kuno masikimu mukutinozera nati andi tikulima mpunga ngati chakulya kweneso vya malonda vya kuti vitivwirenge. Kweni Bwana State President, pa masikimu ya mukutinozera pali sikimu imozi iyo intake yake ili kuruta na maji. Bwana State President, kuyoya vya mpinga irrigation scheme intake ili kukokoroka Bwana State President, tiri menge cha tikumpemphani bwana mwachitemwa chino tiganizirani tawana vino. Vinandi vapempha kale va senior chief wa Sambo ine nipemphenge moso cha kwene chakuti ningapempha Bwana State President chakuti ine ngati wa chipani Deputy Secretary General wa chipani icho imwe ndi president wake, vana vinu apa vachinyamata wose ava vapuka imwe valije maraya. Vakhumba kuti vamanyikwenge kuti ni vana va President Chakwera, ni vana va MCP va Congress Party awo pa 16 vanozeka kukamponyerani vote. Bwana State President, na maziu aya ine nchimwemwe nchikuru chomene mpaka mwanikweza na garimoto inu ikawirukani ndakwerepo cha.
ivo vukuonesheratu kuti bwana president ine ndili mwana winu nati wapamtima ndipo nimukhumudwisaninge yayi kuno voti ndino tigwirenge ntchito bwana musampanikisha sumweka na mazwi aya namuonga nichomene bwana state president. Zikomo kwambiri. A president pakati pa zimene machita zabwino. Abale anga nonse akuno kukalonga pano pa Uliwa. Tamverani azimayi, tamverani nthawi nyengo ya mara. Abale anga nonse akuno kumpoto kwenikweni pano pa Uliwa kuno kukalonga. Pa 16 tikupanga masankho osankha president komanso vice president. Ndi ena zipani zija zambuyo muja zinanena poyera kuti kumpoto sadzatenga mtsogoleri. Chipani cha DPP chinachita kulumbira kuti kumpoto kuno it's a dead north, sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Koma tamuona Dr. Lazarus Makafe Chakwera 2019 anatenga mwana wa kuno kukalonga Richard Nsoya apo panyungwe khala running mate wake. 2019 yomweyo anatenganso Catherine Kotani Hara kukhala speaker wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Mzimba. A president omweyo asankha nduna zambiri kuno kumpoto zikale ng'oma kuja ku Nkatape. Vela Kantukule Nkatape, Noah Chimpeni Nkatape, Jacob Hara Mzimba, Uchizi Nkandawire Kalonga. Komanso Titus Mvalo kujanso kumzimba. Pamwamba pake Nyamata uja midfielder Vitumbiko Mumba, Minister of Trade. Lero a president panaowa atenga Vitumbiko engineer Mumba kuti akhale running mate. Vitumbiko Mumba wa Chinyamata, Vitumbiko Mumba wochokera kumpoto, pamene ena akunena kuti kumpoto sitizatengako munthu. Achakwera kuti inu mmadana bwanji ndi anthu akumpoto. Chakwera anathetsa quota system, Chakwera wachotsa quota system, kwaolemekezanso anthu akumpoto. Bwana, nsewu mukangoyenda pang'ono pa mtundapo mwayamba kumanga nsewu oti ukafike mpaka na kukalonga. Ma president ena onse mbuyomu amangowuyang'ana nsewu umenewu. Panalibe president amafuna kumanga nsewu wa M1 kuja kulumpi ukafikanso mpaka na kunthalire mukumanganso nsewu wina. Zipatala pena paliponse pamwamba pake dziko lonse la Malawi, kunsanje, kumangochi, kuzomba, pena paliponse. Komanso pamwamba pa zonse, Your Excellency, nkhani ya ulimi ija kunoko mmene amagulitsira mpunga anthu awa nthawi ya DPP amango abera. Pano akagulitsa mpunga akumakhalako ndi kakhobidi. Mwati mutabweretsa mamaketi ena miyoyo ya anthu awa itani kodi isintha. Bwana, nthawi yatha pa 16 September iwe Nyamata, mzimayi, msungwana aliyense kandi agogo ochokera kuno ku north kuno kukalonga, zindikirani inunso nda Malawi. Inunso mudzitenga nawo gawo pa ulamuliro wa dziko. Osasankha zipani zimene zimakukanani chifukwa choti wabwera wina Mnyamata akuti kwawo kandi kulumpi azikunamizani kunena kuti aite ndivotera akuti achi mubwererenso mbuyo acha ubino aziphedwa misewu isamangidwe. Tiye timpeze President Dr. Lazarus Makafe Chakwera komanso engineer Vitumbiko Mumba kuti pa 17 September dziko lipitirire kuyenda bwino. Bwana President, ni mawu amenewa ndikupempheni mwapatse moni mucheze nawo abale anu akuno kumzimba. Zikomo kwambiri kuno kukalonga. Zikomo kwambiri Your Excellency. Zikomo kwambiri Your Excellency. Zikomo kwambiri. Mañana. Yeo jamene. Kwacha. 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 Pano pali anthu anandichomene. Wow. Signor Chief wa Sambo, ndi mafumu wonse mwandanda uku chindi chikumwenererani chomene.
balala bamala Congress Party achuta mtumbikeni from national executive kubwera ku region kubwera ku district kubwera nso constituency ino zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu abusa zikomo chifukwa mwatipempherera Ambuye akudalitseni ndipo ndikudziwa kuti ambiri mukutipempherera mukutipembedzera nthawi zonse kupembedzeranso dziko lanu kuti dziko lathu likhale dziko la mtendere weniweni ndikuthokozeni ndikanena ku region ndikanena district ndino mwandandaya pano kuno tukuliwa kuno kuchirumba nkofunika kwa basi pazifukwa zingapo ndipo amfumu wanena bwinobwino Nokima ili kuno Barracks ili kuno kuchirumba jeti kudali kofunikira zedi. We had storage ya mafuta akuvutawa storage ya mafuta ndikuti zinthu zizibwera pa nyanja bwinobwino koma zidango imfa ya chabe monga meneso daphera njanje kumwera kuti zinthu zisamayende koma zingothandiza anthu ochepa malo mothandiza anthu ambiri tere kumuja mndandipatsa voti yanu pa 2020 kuti ndikhale president sikuti kunali koyamba kuyesa chifukwa afumu awasambo akudziwa nkale dabwera 2014 pamene dasankha Richard Msowoya ngati running mate pa nyungwe pomwe papa neighbor 2019 ndidasankha Sidik Meya waku Chikwawa koma chifukwa choti masankho amene aja sanayende bwino mpaka na koti lidaletsetsa kenaka dadzayenda ndi achilima malemu 2020 ndipo chifukwa cha voti imene ija lero tapanga maproject angapo ngakhale constituency ino ndiye ndifuna ndikuthokozeni monse mujati mayenda masikimu aja akugwira ntchito ngati skimu yaonongeka tione kuti intake yake takonza monga tachitiranso kumwera masikimu ena ngakhalenso ku north kuno boma lomwera Kalongali takozanso masikimu ena kuchitipa takozanso masikimu a irrigation ncholinga chakuti chakudya chizikhala pafupi ndi anthu kulikonseko komanso tisalime chifukwa cha mvula yakumwamba kokha pamene Mulungu adatipatsa madzi onse awa akuti tichite nawo ulimi wamthirira ndiye kuno nkofunika zedi chifukwa Chirumba Garrison ndiyofunika pa chitetezo kwathu kuno tutakhala dziko longozolowera zinthu zoti mwina wena osawatenga ngati anthu eniweni mkati muno monga mujati maphera cha Lubino pamene ndi anthu abale wathu ndi wana wathu ndi makolo wathu chitetezo chimafunika koma chitetezo cha dziko chimafunikanso mabota monse chifukwa chake kuno kukhalanso ndi gulu limeneli lofunikira wena amafuna zozembazemba ndiyetu amatchula mayina zedi asilikali kuno kuti asamachite zinthu koma afuna alongosole zinthu kuti zikhale bwino chifukwa msewu wofunika koposa ngati uno Northern Corridor yonse imene matibweretsera katundu wofunikira aliponso wena amachita zinthu zachinyengo tisamakane ku Malawi kuno tizuza na choonadi koma kwa ine personally malo anonso ngofunika mumbiri ya dziko lino chifukwa cha family ya Chisiza pamwepa komanso mumbiri ya ine ndemwe
chifukwa cha family ya Mwasinga, chifukwa vana vanga adzukulu vanga na Mwasinga. Imeneyo ndiyilekere pomwepo pali pano. Ndiye kuti kumene ndafika kuno ni home ground, right? Nanga alipo angakayike ngati. Nchifukwa yake afumu awasambo zonse zijamwalankhula pano ine ndamchereza ndamvetsetsa ndikuti koma ngati panalinso mawu ofunika kampeni ndingowasira afumuwa bafotokoza kale. Chifukwa mfumu watikumbutsa zinthu zofunikira, chitukuko nchofunika, ubale weniweni ngofunika, zinthu zikaonongeka kukonza zofunika. Tere kuzaka 5 zapitazi takhala ngati kukonzanso maziko osiyanasiyana amene sanali bwino. Pakatipa ndakhala ndili kulankhula kuti takhala ngati tapyala mtengo wa zipatso, ndipo zipatso zimenezo sizinaonekere kuti ife tikhoza kunjoya zipatsozo ayi, chifukwa nthawi yonseyi takhala tikumangothirira mtengo uja. Koma pakafika pa 16 September sabatala mwezi wa mawa omweyo ndiye kuti wangokhala mwezi umodzi ni masiku owerengeka. Inu musalole kuti tidule mtengo umenewa mpaka na zipatso zake tazidziwa ndi kuzinjoya bwinobwino kuti aliyense akondwere, chifukwa ntchito ya chitukuko tikuchita ku Malawi kuno ngakhale kukonzanso msewu wa M1 tikumanga msewu kuti ukhale wolimba ndi wokhalitsa, ndipo mamangidwe wake monga tikhulupirira kuti zitukuko zonse zimene tingachite zisakhale zitukuko zoti tangochita lero mawa nkubwerera ponso ayi, koma zikhale zolimba, chifukwa tikuchitira osati ifeyo ayi koma vana yawa ndi vana wawo ndi adzukulu athu kutsogoloko, kuti zinthuzo zikhale zinthu zakuti tikumangadi Malawi wolimba, osati zinthu zongochitapo bwekabweka chifukwa tangofuna kuti wena atikonde mkamphindi ayi, koma zikhale zinthu zimene zithandiza dziko lonse la Malawi zimene tikuchitazi. Ndiye chitukuko cha mtundu meneyo sichingachitike nthawi yochepa ayi, chimatenga nthawi, chifukwa zinthu zotifuna zikhale zolimba. Misewu imene tikukonza akambapo pano, koma nkongofuna kuti tikhale ndi maziko achitukuko chenicheni. Ulimi ngofunika tikepo mtima, komanso kuno kukalonga mama lero ndimatseguliranso kayerekera uranium mine. A Lotus Resources ndi amene dagwirizana nawo chaka chapitachi tidasayinirana na mining agreement, koma tidayamba tasintha malamulo wonse oyendetsera zinthu za mining kuti zisamakomere wena wakunja koma zikomere ife Amalawi. Ndipo ndifuna kukutsimikizirani kuti tayamba kuyenda njira tsopano yakuti maloto wathu wonse wakuti vana yawa akhoza kukhalanso ndi tsogolo account akangobadwa mwana nkumuyikira ndalama pambali asazigwire mpaka natakwana zaka 18. Ndiye kuti ku Malawi kuno tikhala ndi zikhwaya mamilioneya generation ya anthu olemereratu asanakhale 20 years yomwe. Chimenecho tikuthana ndi umphawi wonse, ukavi wonse tikuthana nawo, ndi masomphenya amene akhoza kusunga ndi kutsogolera dziko lino munjira imenenso palibe akuganizira. Koma pali pano inuyo mukuvutika, pali pano business zanu sizikuyenda, nchifukwa chake tikuti vanifi awa athandizire, komanso ndalama tiyike padera mwadaladala. 1 million people achinyamata azimayi alandire 1 million kwacha, ngati ngongole yakuti achoke apa akafike kopena pake. Komanso 10-10 challenge njakuti tipereke 10 million kwa 10,000 Malawians achinyamata ndi azimayi muli apa amene ka business kawo kalikale apa koma kakafike apa. Tikhale ndi zikhwaya zochita kulenga tokha Amalawi eni ake, kukhala eni chuma, kukhala anthu amene akulemba zintchito anzawo, chifukwa nawonso wayambitsa zintchito zosiyanasiyana. Tikuchita mapulani wonsewa chifukwa tikukhulupirirani inuyo.
tikukhulupirirani kuti inu mumakonda dziko lanu ndipo zonse zimene zikuchitika kuno inuyo muli mchisamaliro chakuti dziko lino lichoke mu ukafu likhale dziko lolemera, dziko limene tikhoza kunyadira ngati dziko lathu. Ndipo ndikutsimikizireni agogo awasambo kuti ndituma anthu akaone chifukwa chakuti lero ndikuthamanga ndalephera kubwera pa khomo pano, koma ndithu inu mwanichitira ulemu bwera pano pa msewu kudzandilankhula ndikulankhula gulu lonse la kuno. Kodi munthu wamkulu ulemu amalepheranso kutere ngati apa wafika apa ndiye kuti ndi munthu wofunikanso nayenso chauta amthandize ampatse zonse zofunikira pa moyo uno. Tere pemphero langa lakuti nonse wena Uliwa, wena Chilumba, wena Mpoto tigwirane manja, tiyeni dzikoli lathu tilikonse tonse limodzi. Chiuta mtumbikeni Mose yeo chomene. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.